Дами и господа, този поздрав е специално направен за двамата братя джамбазите Али и Яшар, за најдобрите од село Млекарево, за джамбазите оригинал Top Music Gypsy. Авела Каја Гилитаро, Али Джамбаза Итало, леско семејство од село Млекарево, поздрав керава ме пралеске. O Yaşar, o Cambazi, Kaysiles, Butbare, Grasta, Romalen, mi familia, Mastaren tu mare moste, Isiman Butbari familia, Kapabaraf tu men, Vali gărmi, na двамата братя Джамбази, пак им върви ефтино. Село Млекарево и цяла България. Ленго Алав си баро, о Али Тайо Яшар, о најбаре Андо, село Млекарево. Ефтино лен, ефтино бикнен, всичко сами постигнали сами. Се издигнаха, имат жени, къщи, палати и најкрасивите девали гърми на Али Джамбаза, пак му върви ефтино купува, ефтино продава и пак си печели. Той е човека в село Млекарево. O Ali Джамбаза те шунен со вакерел, наши перавена ме пралесе Яшарес. Амен си ам думо, думесте, одоле си баре легендарија, таро баро, село Млекарево, о патронија, о баре дому кенге, е баре виленге, вали гърми на Яшар Джамбаза, пак му върви ефтино купува, ефтино продава и винаги печели. Пикнела село Млекарево и Южна България. Те шунем о Али Джамбаза, о патрони, о тарикати, о Зурало, о Барвало, леле, о баро, а кале о саврете джанен ме фамилија. Наши пераве на мен, душман, душман те шунела, душман, душман те парјовена, душман, душман те шунела, амаро душман, леле парјовена. Е дуе пралене Али стаје Яшарес, нашти перавен, бари фамилија и Симан Ромален. Наши пераве на мен. Top Music Gypsy.